Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, te seryeta yu itaalawas, anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang kay ti sabali. Mabalin pala ang tilaptap mo. Kan may sa, awan pa igatang ko. Gumatang ka, intun ang sweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamot ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy, di nakakading ikikan iti kwarta, mami. May samot na nga inutil. Di natan malagip, manipod na am na ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasingasin mo Ngam, ay ayat ak pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to, no makalagip nga agsubli. Agkape-kapay, sir. Intimplaan ka, nga takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na. Nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na. Mabalin? Saan ka di nga asawa laang ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga adda asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabaalanak nga insukat. Kabaalak mo't nga isukat. No adalakat, kaskan ka nasimpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti baro abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, ana? Wan, mami, kayat ko. Saan aparakan ka dayta? Ada pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je a tao, ngam siya. Saan ka di akayat mo ang makirelasyonak iti may sa abak nang? Wala, tapno adda nga rod mang tag iti kwarta akasapulan ta. Masapol nga rod nga ipakita, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman na. Isagot ko dayto iti anak na. Maawata kun ti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin, tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam a mama, sakbay ama panak iti abroad. Saan ka di mabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngam kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin a mamam, into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? Numasigurado klakit di anasingpat. Tapno natal na ti panunot ko, no agin na dayota. Talaga ka di nga ibaundakan iti abroad, papa? Uniha, siyak ngamin tinapili amapan iti abroad. Manihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha, talaga nga alaan kan to ijay. Nga masapol nga muna ak, sakbay nga alaan ka. Hello, iha, nakaawag ka mat. Ada ka di masapol mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adong aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Ang paiso, papa? Nabayagan adita nagpasyal. Agsipud ta kanayo nak ama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intan to iti paborito ka papanan, ha? Wen, iti parke kan ice cream house. Amok ti kay ayom, iso ama pantay jay. Talagamat ni papa ka. Amo na lagtati kay ayo. Siyempre himot iha. Ije ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayag asaan ko nga impasyar. Isu amapan kami man matagpasyar.
Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka diti sumurot nga agpasyar? Adakan ka dayta. Mayat mat kit di. Tapno maamamom analaing ti anak ko. Nakitkita ko ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmanong amin nga umay diti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Ado'y tiparakan ka, sir. Ado'y matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di, tita Latan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka dayta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpot ka nga ubing. Ada isagot ko kan ka. Adda isagot mo kanya, tita? Wan iha, bag kan coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman ak no kayat mo. Adan to pa itod ko kan ka. Apay ngay, ruamam samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat na ito masabat ko, Bitina. Nagpindas ka ba lang, Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglamlam mangam. Oy, sana ka naglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangtad iti abasto di anak mo. Mang tidak tuno bumaknangak. Ang gamita, sana ka baknang. Naman pa maitad ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo, Anya ko man og-date kami. At damot kan sa bali akadandan nam. Bitina, kasto iti balakad ko kan ka. Lalay ngam ti manggargari iti dadya abalo. Dandani ka no mapan iti abroad. Kanayon na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya. Siyempre, ayayatan ka pa lang, Bitina. Sikapay lang ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Nay, igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napa ni JCR, manang? Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang? Hey, adangamin na panak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang? Umayak mat iti balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Ay, kat umay kalat na Imbaglakit ni tada ka kanayo na kadkadwa na no jak makaumay. Agpadamat ngamin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa di pa nang ikaluyam kan kwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubing. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpet. Kansa na matagtagari. Iswa ka namin dalukwan. Kat si kamay, tikas lagwardya na. Iha, kayat mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka ka din iti abroad. Kasta ti imbaga ti akin ko ay tizo, apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Iha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumot iti papanam, Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo, kaniti tambitina. Makitak tumot dagit agdudo mga ayop iti zoo nga imatunam, Papa. Ad-adu kanuti klase ti animal ijay ngam ditoy. Kayat ko makitan to amin ida, Papa. Di kagdanag, iha. Dumteng tuday ta. Bitina. Umay kayo iti anak mo ijay balay. Agkasarta ko man. Nagkasar kayo gayam iti mo ng asawam. Agtrabaho ak kadipay. No agyan kami iji balay yun, love. Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kami iji balay mo. Aramidak ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ak unay, Bitina. Natal na ti panunot ko nga agabrod.
taada ka ang mga sikaso, iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ipangitalkak, iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak namin ti panangdungam kankwana. Manipud adda relasyon ta. Ket di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan, love. Good morning, sir. Siyak ni Fe, secretary dito ay. Asikakad ni Sir Armando Solis. Siyak nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dahil tat instruction da kanya ka. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Ah, kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina medyo unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Ah, Single ak pailaan. oh, I'm sorry. Ang imposible nga na single ka pailaan. Iti kasta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso, pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko kun ka. Fela ang yan, sir. Sika, pailaang ti boss ko. Urang na ito'y kwartak, mami. Kaalalam lang ang timpaw it ni Tito Armando ang kwarta di kalman. Ngam kanayon adakkel tititad ko akwartam. Ni Angel, basikla ang tititad ko akwartana. Awan baby ang kukin ni Angel. Ti masapul ko titad mo. Ang mga no sa pulan ni Tito mga Armando, ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sa pulan na kadipay. Agpada kayo lang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy. Dumawdawat matkan ka, mami. Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo, tay, sir. Saan aka na yun at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos. Ha? Apay nga awan pa'y asawam. Kat nasingpat, kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada na bati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabalo, nga maada anak mi iti day di asawak. Ita, adda ka relasyon ko, anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae? Iti anak mo? Idi adda akpay lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatag pailaan ni Dadim. Ngam ni Tito Armando ti mangipapa ay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni Dadim, adalaang iti asidad ta. Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni Daddy, mami. Kapilitan, takuna na nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado dayta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay ayatag pa'y matlaan ni Dadim. Naragsakak no kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD
5:40. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiag dabiti na nga agina. Gapo ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni Bitina. Nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijay mo't abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat ni Fe, a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni dadim. Tako na namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay la ang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay ayatat pay ni dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot nga minti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin nara kayo pa'y laang king ni Daddy. Iso nga rod a masapol nga agannadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Idi awan kayo pa'y kin ni Tito Armando. Jak magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man aming dagitabag kan sapatos ko. Siyak timang punas, manang. Apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. Adda pa'y homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni Manang Tina, taison timang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jak amon no ayan ti katulong. Sika kat adda kan ditoy. Inakla ayaban, manang. Adupay nga minti aramida. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagadu pambar mo. Ayan ngay nga ron ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaala iti pagpunas mo. Apay asika timang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mat ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno da kadwam amang aramid, tapno mabiet. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruwad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang, ading ko. Napanan nga min, ay ti maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakat arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kaya't kung ay pulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawak. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko. Siksikapay lang iti biyag ko. Nagbirbiro kak pa nga min iti trabaho at akdakal ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso kan reknak Bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka! Makikiak kita! Si Kamat! Umay ka ngaminen. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod nga eh. Ibagam kit di iti dayjang Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano, no agdamag iji balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan tayo ti project mo. Gimatang ka kumapay sakbay arugyan ta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Idi, kanayo nakpay nga umutang kan ka, numawan anak. Basit mo itad ni tita Bitina. Anya? Itapay tadda ni Papa Medya abroad, sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan. Kuna ni tita, asaan ka pa'y anak pawit ni daddy? Ay, madinsamot na ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usar iti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da tita Bitina, kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang nagkapo ditoy.
Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamdamagak, agdamag kakat kanyakon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laang dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer day a prince. No prince ako nang tinagan na. Isulang mati umay dito ya kadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y laitaa ngam inton agangay. Kasin sinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nang kung awawagan na ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Una saan, maili ti anak mo kan ka. Sigurado lakid di akailiw nak ti anak ko. Kaya't kung awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sa bagay, no aldaw ditoy. Rabi ida mat iti Pilipinas. Ayon gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoy ka di makkal. Mano ti tawon mo, idi may kayo kadagiti dadakal mo ditoy. Imo na ni Papa. Simmaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga ordera ti anak ko, alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang in Pilipinas, no agretayrak. Ne, da kayo matgaya manang tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsyanda. Imayak la gumatang iti may 1 kilo alamas, kan karne manang. Apay asikapay ti umay dito'y tiyandaan. At tangamin sa nga ili ni mami. Sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbaga ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba ija balay da ah. Awan mo't manang. Nung madlaw ko abimas iti kwartana. Dapay di na maghatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy nga min dagijay nga agi na. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay nga minadibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo mata rumor? Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay, saan ko nalipatan nakatulong ak manang? Nalipatam nga inted ti swildok. Anya ti pizza na itan. Inton maminsanton ti sweldom. Mangmangan ka mo ti balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpawit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos kat agpauit. Dahi ta ti imbaga na kanyak, idi na pan ija abroad. Apay kumangay baganakan ka. Babae na kakadi, taibagana pa'y daytakan ka, ha? Ti imbaga na, sa anak ka no apuman panaw, tay pauitan nak akanayon iti sweldo, kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, mami. Kasano, kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong. Asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na. Tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanan mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa inangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlam mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na. Mangtad to no da kwarta na. Naliday ka mat Angel, ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mat gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawakla ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, manang. Dinak pampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyaman manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Ay, wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agi na. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta. Manang Tina. O ano,
Ada ka din na sarakam at trabaho? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan na kiti kwarta no adda manen ipawit ni Armando. Kasapula ko na eh. Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam. No adanton trabaho. Iso nga rod nga ikanak iti aramata ka kwarta. Tapno makabiro kak iti mayat at trabaho. Siguraduan nga ada masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti ititad ko kan ka. Di kagdanag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakitak itay ni Nana Bitina. At dakadwa na lalaki. Napanda iti hotel. Apay ang napanda iti hotel. Sapay ko matakam ti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibindan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga gina. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel, agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Anya nga tayo tinasayat nga ramiden ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Amang ano dadakas nga ramiden ta kadata dito eh. Saan mo pa lang ay pulpulong, Manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidam. Anya day jay. Di ibagam ama sakit ni Angel. Tapno na yun ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga ang mga nukalat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga gawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikan nakmet. Nagmayat abiyag. Madidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti aglive. Ipasyar ka iti daduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran. Agpasyarak. Asaan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpasyar ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat apaayan ti awis ti balasan. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no daduma. Amum ti mangpunas itiliday. O, na yun tamang punas. Di pa nag-relax sagpaminsan. Mangtagmat iti bang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaad da bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit matit itad ni Bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat mat ni Jonas iti kwarta, ken ni Bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince na Bitina ken Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na, ti saritaan, dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngam kanayon mat nga andingayan, tinasimpet a sekretaryana, anipay. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maasyanak kan ka, sir. Kanayon ka analiday. Marayawag kan kanudad duma. Amum timang punas itiliday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan a panag-relax. Mangtadmat iti bang kan panagina na. Panasak man nga rute.
Barang mabawasan mat, tidagansan dito yung kaunggak, gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat. Aginuray ta dito opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rod, sir. Ay, kunak ano agsansano ang kalaptan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalain ka kadi ako maltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target. Nabayag adyak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka ah. Sige, uray sa anak at malpaltog. Awat ag tikarit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di bear ti premium. Sige, padasak man nga rod. May isa, dua, talo. Natamaan, sir! Napuntahan ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaek, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear, kanti maalak a premyo. Aha. Aday taan. 1, 2, 3. Uy! Natamaan mat. Ay na, dakal asinan po sa mat ti premium. Tapno at ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta tited mo. Kasano, dumaamon ni Armando abasitit itad ko iti anak na. Di ba lagam, tapno saan nga gipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamakan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga Angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay-ayatan ka kat nga rod. Tapno mamatiak asyak ti ay ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss Fe. Kayat mo ka di mati ice cream? One, sir. Oray ka di sika, ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di panangantay ti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ayam. Saan ka di nagdakal unay? No may karton ti ipawit ta, kat ay ayam laeng. Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo pa nagpa-share ta, ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay, sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan po sikat, maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na Angel iti kasta. Ikabil na iti kama na, kaida na. Nasaya, ha? Tap na daliw-liwan. Nakadanon sigurong timpaw ita teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw-itak, sir. Okay, ay na. Naparagsak na iti dayjay nga aldaw, Miss Fe. Agyaman na, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantan to iti sabali manen aparke. Okay, basta adda ka akadwa ka. Kayat ko man ang tiagpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasya, taadda ka mat akadwak. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayon ta amapan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbang patkan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo, dayjay. Ala, mapankan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Ngayon kabil na itirabaw ti kamak.
Masaak man. Dear Angel. Doara ko punta ito at Teddy Bear. Kasla siya ito'y. Premyo iti may sa game. Kita ang matinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Ay na, nagmayat na teddy bear. Arak ubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man matinot. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustom dahil ito'y pusikat impawid ko para kan ka. Sapay ko ma, tamagustom. Siyak ni Fe, atitam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagito eh. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wan manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. Indeliver itay ti may sa araydar. Ang asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Fe. Awan makaartap kan ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina? Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko? Dua nga ta ti titak? Jakayatan amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta ka ni Papam na sumangpat. Total, sanda pa'y matanag kasar ka ni Titam Abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel at teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang amaragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Fe? Dahita ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, no nauyong mananday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpay so dayta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpot a package? Nakamuam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asimang pat. Apay ajak amo nga da si mangpot a package. Kung nagigayim ko, nga amangan no ado ka no ti chocolates wenno lupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay, amangan no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Amangan no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemeng am iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, kwa madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti si mangpot a package. Inted ko iti akin ko, kwa madam. Saan nga agsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kukwak di package? In kayo kitain iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayo, mapan kayo iti silid ni Angel. Intaman iti silad ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow, nagpintas at teddy bear. Kukwak da ito'y, kukwa na ti sinanpusa. Nan, basaag man tinote iti baba. Nagapo ka ni Armando. Kato'y maysa. Nagapumit iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta a babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan amabalin day toy? Masapul aduktal no asino day jay afe. Amangan no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami. Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaang ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayagkan akatulong ni Armando? Ay, uwan madam. Balasita nga payide kita da akon ditoy.
Gayam ngamin ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Anya nga ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian. Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Dita ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga gina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nadakan ka day tati bear ni Angel. Anya kung matibibiyang mo, kayat ko nga rod. Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day tati bear. Ited kun to, no dandani sumangpat ni Tito Armando. Intundana ti Teddy Bear. No asino tinangi sagutan da, isu ati akin ko ka. Isublit to ko nakmat, binulod ko laang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat nga awan pa di akin ko ka? Apay ka di ama kibibiyang ka, kat katulong ka laang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti teddy bear ko. Ladingitak ng inala ni Santan. Apay nga inala na. Kuna nabuludan na kano. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at teddy bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isublina. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam ken ni papam no umawag. Intan sa mangpat manang. Tama nga nukabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko kani papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga inikan na kaitidakkel asinan pusa. Saan ko nga mo, tita? Amangan nugayam ni papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni papa, tita? Ibagaman ko ni Manang Santan. Ta isublina tinted ni papa at teddy bear ko, tita. Binulod na laeng. Ada nga rudan siya sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni papakday di at teddy bear. Lumaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nadlaw ni Fe, akanayon analiday ni Armando, abos na. Inawis na nga ruda ito'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyarda. At damat premyoda at teddy bear kan sinanpusa iti panagayayam da. Impawit na nga ruda ito'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan a Fe, anaggapuan ti sinanpusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Naggapukan ni papakday di at teddy bear, tita. Numaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwat at no asino day jafe. Ang mga nulukluk ko na kon ti asawak. Awan ti amo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapol ang mapanon iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ka ta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan. Manang, tita. Apay nga
kanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmalingbat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam. Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinasken, maamuak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestra na no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam. Ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan at trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam. Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Tagimon ka kadi? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day ja afe. Amangan mat no babae na ija abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikaruwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot. Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaeng ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan? Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laang, apay na impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay, itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Himbagman, tamay pasyar mo day ta babae. Siya, jak pe rumrumwar di ti balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit di ti ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti bukas pasamakan ka? Ay, agi mo ni Bitina. Gapo iti sinanpusa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mat apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya ati kasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta. Tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir. Ay, kaasi mat ti anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon. Ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta tao, sir. Oray ko ma. No di na iraman ti anak mo. Madanagan. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado ang ginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adon ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas na talaga ti aramid da. Kasanungay jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Anya aya dya masapol mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankan sa iti remittance center. Siyak samot isip-siputam. Apay nga da ka man dita. Si Kamat, apay, di mo kaya't akaduaan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit. Saan ka di asyak tinangikasargan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami. Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasyaket nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ay-ayat. Nga uray awan serbim nga asawa.
Apay ko mga ibagam nga awan si Rubik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to day ta tiyempo. Ada kasapulan ni Angel iti pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Na, taagdon niya ti danga. Agi baon pa iti mangala iti igatang na. Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan na pagungtan ni Angel. Ha? Itun kun indanon na ni sir. Ay, di ka aramid si ka babae. Mabit lang. Nayunakon. Intan gumatang iti project mo. Itad kun tumat kan ka ti mabate. Imbag tagda ka manang. Kasanon awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguro. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madagiti agina dito manang. May mayatmat nga rod no awanda. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din tilip mo, sir. Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko asaan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, intun sumangpat ka ijabalayo. Mayat sa nga agpayso. Di da namnamain asumang petak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso ana saysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangar man di kanayon akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya mamankit di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayon nak nga agpapansin, no kas di adagasan na ni Angel, ngam kas labulag samot. Pag kunamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko, ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. At damat kat di ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarsarita kami. O sarang matautak mo sa paminsan. Tapno at damagi mo lam. Napatgan matlaangan ti live mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumait ti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot tan ti ugali na ita. Iraman na pahin ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga enroroman na ti anak ko. Sapay ko mata na saya ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo, Faye. Sika tinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumtang ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, inton agsubliak. Sikapay laeng, tinasingpat afay. Agbaliwak ka di, iti apag ka nito, apa nagbakasyon mo, sir? Ah? Amangan ngami no inton agsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kaslaga sawa kamin.
Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng, ti kinayat na no kasta. Apay ka na yun mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayom kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinaram. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap kong adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di da mo nga adda akong dito ruwar. Kalaat at ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umuna gak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan mangtultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ikayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa itigayam ko nga umay mangtulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina. Gapo iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando. Kat imbaga na asaktan na ni Angel. No adda babae da ito'y. Nagdanagmat ni Armando. Kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir. Nagtultuloy ti panagsinsinnarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mo't ni Armando iti Pilipinas. Adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon da ito'y iti balayda. Naklaat da ito'y iti nangag ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imutan naklangarudan iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa itigayam ko nga umay mangtulong kanyak dito balay. Anya ti kunam. Bastos ka. Ipungot ka man lang. Batan niyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bitina! Igbatam ti buhok ti anak ko! Si kakadya talaga. Ada kang gaya man, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kayan ayat na. Diyak kaya't nga ubing pailaan kat mag-ayan-ayatan. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko! Nasayata na sabat ka, santan. Adda ka di maitid mo kanyak a kwarta, daddy. Saan ka di nga do ti kwartang awatan ni mamim? Adda kumamot ang tiagapukan ka a kwarta. Ni mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, daddy. Pinanawan na kami kin ni mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak a kwarta. Awan pa nga ro trabaho. Into na trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni mami? Wala, tadumawa ta kay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni mami. Taamom ang makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka din nga imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imimutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha.
ngayon na kurang tiitad na kanyak, Papa. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inala nalatan iti silad ko, Papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas tati tratom iti anak ko, Bitina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan ko, ana. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mo't kayat. Adda ka gaya man tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayo nga agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Bakit kayo ka nun? Bakit bitay na kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kuma, no nagbalin ka anasayaat ka na Angel. Pangasim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanan ni Angel, magsubli ni Sar. Ay, saanan? Nangag mo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Saanin na maulit tito? Agsingsingpot kaming kin ni Mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napanisar iti silid ni Angel. Apay adi kay pala pumanaw. Bakit bitay na kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daduma aswil dok, di mo pa intad. Agkabaw kansan, anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok, di uray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbag taadda kayo pa'y nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamannak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung insang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enroruman yu ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yu. Kayat mo asawan? Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar. Ulodan da kayon. Papananta nga ita, Mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papananta nga ruditan, Mami. Awan mo tindi sigod nga apartment ta. Adda mo tin simukat anagabang. Awan na pulos kwartata. Ada kwarta na bati di bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtot mo't nga minan. Kwarta na nga mintinggatang takadagiti gamit ta. Idin to tawan mo tiginatang taag gamit ti anak na. Kilaat mat ngamin asim mangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Isu nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Kumay ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Ang daya mata maaksidente. Oh, natumba ti motor, ginatang ko. Baba ni ti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, kumay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Ken mga sikaso kanyak. Parikot man ang daytoy. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, Mami. Diyak amo. Ngam naim imbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi Ngam ti adata diti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta.
Nga awan mas no papapananta. Day Chemot a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kun, mami. Uray siyak. Awan mo't nga rod kwarta nga igamta. Imbag no da kwarta ni daddy ija ospital. Day tatidyak mo. Ni, kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga taksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, tito. Anya ti may papan iti video, iho. Ate, oh. Buyahin nyo. Oh, nagdakas at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pa'y laan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at da mabalin apang isarkakan ka at trabaho, ijayayan ko. Wen, tito. Ika gumakti ag turpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungot ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat dito sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro into nagbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Makita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo. Nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Sika ka din day ta Jonas. Di ka mo't mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Diyak pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Diyak mailadawan ti itsuram. Nakabutbutang. Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga noag infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka niti makan. Tama bisinak. Diyak pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Yung kamangalay ti kwarta. Kan makan ni balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasang putanak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intayo mga ni J restaurant. Imbaglakit din, tadyak pa'y nang isaang, sir. Rumar tayo ka di ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapantayo pa'y iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Kunak no ibagam amapantayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. No lakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka ka di dito'y Pilipinas, papa? Mabiitaklaan, iha. Kapilitan ngamin ang naglivak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na ka di nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan afe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dang randak, papa. Di kagdanag, iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Wanigatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, daddy. Mami.
Ingka pa'y umutang kadagiti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadagiti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ingka pa'y umutang kadagiti sigod nga mamam. Numayang baganak. Subliak ti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadagiti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayong agsubli ni Armando ija abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakalang nga kidnapan ni Angel. Tababay da ijay. Kanawan kadwa na ijay balayda. Balsak to da ija katulong. Inawagan akit din iti bakit bitina. At dantual daw da ijay katulong. Pagparintumangak to ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanon ti bakasyon mo. Sumarunukan to ijayan ko. Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, Papa. Asino ni Tita Fe? Iso ti sekretaryak ijay pagtrab-trabahwak, iha. Nasingpot da ijay abalasang. Mabutengak, Papa. Apay kumaamabutang ka. Nasingpot da ijay kunakmanen. Saan ka di nga iti damo? Kat nasingpat mat ni Tita Bettina? Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak ijay abroad. Nukas di amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak latta, Papa. Di kagdanag iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, Mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iji bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Ngam awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam ariyon yun? Saan kitin? Nagsasarak tayo at allo dito ospital. Ngam awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot kami nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon ang nakapungtot. Idimbaga na panaw. Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da alakay. Agsubli ka ka din iti abroad, Papa? Un iha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantay yo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki iti arwar, Papa? Un iha. Kat intun mapan ka iti pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak nga agpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha? Pagyamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapnam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat na ag-uniform da, Papa. Iha, kay kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao nga adda bantay. Adda koneksyon da kadagiti pulis. No adda managdakdakes asumrak iti balay.
Mapankan iti pagadalan, ading ko. At dakadwam ama panijay. Kumuyog da ka di kanyak, manang? No adda ka iti unag iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, ah? Ijay kalaang kampus. Wen manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla akmat balot akanayon nga damang bambantay kanyak. Amangan nga no nasakit tinakam ni bakit bitina, kat pagaramidan na ka iti dakas. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Ayuan gayam. Awan kanu ti balay da. Napananda nga ngagpaiso. Adda ka din na iremedium ang kwarta, mami. Di mo ka di makita day ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruden. Kakaiso na nga addan makan. Nagnina ti agas ni dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, mami. Nagsublingatan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin, tama ba itlaang mo ti bakasyon na? Mabalin samot ton arumar ni daddy dito ospital. Ti dakas na, nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Inka manin umutang iti sa bali ah. Pagbayad tayo, nurumwarin ni daddy dito ospital. Dahito tababangam asilid. Nagbasit. Anya nga rod ngay. No dakal asaled. Dakal matibayad na. Nagbasit asilid. Sapay talo tayo nga agyan dito eh. Ni santan ti maturog iti kama. Data ti maturog iti semento. Iti simento kik din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti simento. Sana balay ni Armando daytoy. Tapno nagsapol kay iti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti silid mi kani Santan ijay. Sinaysayaat mo kung mga minti nagpamarang ah. Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Anya klase da iti asilid. Nagalas. Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko kumanga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubing no kasta. Saan lang nga dayta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang ti itid na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bitina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensya na. Ti pa'y dakas. Agsinsinarak da iti sigod nga asawa na. Kasano anadok talam dayta, sir? Nakita amis mo ti gayem na Angel. Inalaan na pa'y ida iti video. Anya? Angel, ada nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Asin no alakay. Diya ka mo, ngam na siputak. Naglamang iji bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Kan, nakabutbutang tilanga na. Naitimbrek mo kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas sa panggap dayjay atawakan ka. Prince, di nakadadaywan mabutangag. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaang da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan,